Khai leh tuni Pasian kammal kikupkhop ding Luka lian 2 a neu 10 pan 11na mah sim nuam hang. Luka lian 2 a neu 10. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note a ding ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi." Amen. Tuni thu bulphuh dingin ah nakpi nuamna ci-in ah, nakpi nuamna cih tawh kisai kikum nuam hi hang. Nakpi nuamna cih sungah thu thum koih ing in ah tua sung teng kikum ding hang a, manpah ziau ding hi hang. Amen. Khai leh a masa pen in ah Luka a lian 1na a neu 26na pan en dih ni. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh Jesu a suah ding a kigenkholhna ahi hi. Elizabeth a gai zawh kha 6 a cin ciangin Pasian in Galilee gam Nazareth khua-ah vantungmi Gabriel a paisak hi. Kumpi David suan Joseph in zuthawl a piaksa Mary tungah thu a gen dingin a sawl ahi hi. Vantungmi in Mary kiangah, "Na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi," a ci hi. Amen. Nakpi nuamna i cih pen bang pan hong kipan hiam cih leh, Jesu a suah man nakpi nuamna aw tawh Pasian in Mary tungtawnin ah na paisak in bang ci hiam cih leh, "Na lung a dam mahmah ding hi," cih kammal tawh hong gen hi. Amen. In ah Mary pen i theihtheihsa mah bang, hih Christmas simsial a zong a kigengen ahi mah bang, Mary pen nungak siangtho hi, bang e bang e hi cih i theihsa hi. Pasian in ah amah nungak siangtho hi cih a teel bek hi lo in ah, ngaihsun leng tua hun lai dingin ngaihsun pak lehang, nungak siangtho hi cih amah lo, amah dan a kikem zo mi tampi tak zong om kha ding ahi ve. Maw? Amah dan a a siangtho zo zong mi tampi tak om kha inteh, a picing zo, a hoih zo zong mi tampi tak om kha inteh. Ahi zongin Pasian in amah teel sese ahi pen Topa in thupha a piakna khat na hi gige a, Pasian teelna ngahnu ahi hi. Halleluiah. Jesu a sungah a suah nading, Jesu a pai ding, Jesu a pian nadingin ah hih nu kiteel sese cih pen ngaihsun lehang, hih nu adingin ah a lungdamhuai na, nakpi in ah lungdamhuai. Tua mah bangin ah kammal Jesu na sungah leitung gumkhiapa pai ni ci ei cih kammal a pai man bang ci hiam cih leh, "Na lung a dam mahmah ding hi," cih thu ging masa se hi. Tua bangin ah leitungah mi billion tampi tak om sang lakah nang le kei Pasian in ah na sungah a teng ding Jesu hong teel sese pen i lung a dam mahmah ding ahi hi. Halleluiah. Nang sang a hoih zaw, a pil zaw, a hau zaw mi tampi tak om ahi hang, Jesu na sungah a suak ding, Jesu na sungah a teng ding Pasian nang hong teel sese pen bang, nakpi takin na lungdam ding ahi hi. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tunin i kicin man, i hoih man hi lo in ah Pasian ei teng phawk kha ahi hi. A tualniam pen, a hai pen, a pil pen i hih laitakin zong ei sungah tua Jesu a suak dingin ah tunin Topa in eite hong teel ahi hi. Tua ahih man vantungmi in tunin hong hopih a bang ci hiam cih leh, na sungah a suak ding Jesu a gennopna in a introduction hong pat takteh nakpi takin lungdam in, "Na lungdam mahmah ding ahi hi," cih thu tawh hong pan hi. Halleluiah. Tunin hong teel Pasian minthanna ngah ta hen. I worship sung ka lungsim ah bang kilo kha hiam cih leh, Pasian thang tawntung ta hen, Pasian minthang ta hen cih pen ka lungsim ah Topa in ah hong kilosak mahmah in ah hong sukha mahmah hi tua kammal in maw. Topa minthang ta hen, Topa minthang ta hen, Topa minthang ta hen cih pen sa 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 in ah Pasian a minthang ta hen. Bang hang hiam cih leh a Tapa Jesu nang le kei adingin hong paisak cih pen Pasian min pahtawi ding ahi hi. Lai Siangtho Rom sungah bang ci hiam cih leh Pasian in hih na khempeuh, a piansak na khempeuh pen ama ding, ama kiang pan ama minthan nading mah ci mawk ahi. Tunin ei khempeuh pen ama kiang pan hi hang a, ama minthan nading mah hi hi. Na khempeuh pen Pasian kiang pan mah in, Pasian mah na khempeuh a minthan nading tang ta hen. Halleluiah. Na nuntakna Pasian in ama minthan nadingin ah hong zatsak ta hen. Na innkuan sung thupha hong piak khempeuh zong ama minthan nading mah hi ta hen. Tomvei i nuntak sung Pasian minthan nading hi ta hen. Halleluiah. Tua dingin Jesu tunin eite sungah hong teng, hong suak ahi hi. Na lungdam mahmah ding hi, bang hang hiam cih leh Topa nang hong ompih hi ci ngiat mawk hi. Amen. Tunin Emmanuel, Pasian eite tawh hong ompa ahi hi. Amen. Nang hong nusia lo hi. Na dah lai santak, na nopsak lai santak. Tua ciangah dena worship sung ka gen mah banga ka lungsim hong kilo kei pen bang hiam cih leh, Pasian minthang ta hen, bang hiam cih leh Pasian a Tapa Jesu kei adingin hong sawl hi. Hih sermon ding ka kiprepare sungin ah ka vak kawmkawm ah zong ka lungngaih kha khat pen bang hiam cih leh Pasian thu tawh kisai, Pasian cih, Pasian i cih thu pen mimal tawh kisai ahi ve. Leitung mi khempeuh a ding ahi zenzen hangin a deih mite bek ah tawh kisai ahi ve. Amen. Gentehna bangin ah Pasian hong hopih dan a tuamtek, Pasian aw i zak dan a tuamtek, amah tawh zong i kisop dan a tuamtek ahih mah bangin Pasian pen nang mimal tawh kisai hi. Amen. Tua Kha Siangtho tawh tonkhawm a, tua tawh na kithuahkhop den a leh nang tawh kisai Pasian ahih manin nang a dingin a tuam diak khat, nang a dingin a koici dan hiam khat lamlahna ahi zong hopihna cih pen nisimin Topa in nei den hi nang a ding. Halleluiah. Pasian pen kei tawh kisai hi ci ni ne. Khatvei lai, Pasian pen kei tawh kisai hi. Khatvei tak ciangin en Pasian pen ei tawh kisai lam, Pasian pen ei a ahih lam, Pasian pen ei tawh nambat khatna ahih lam pen mangngilh khan, innkuanpihte i vei luatna khawng ultungsak kha hi hang. Midangte i vei luatna khawng khatvei ultungsak kha hi hang. Ahi hang nang ngiat tawh Pasian a kisai ahi ve. Halleluiah. Jesu hong suak hi i cih pen zong nang ngiat tawh kisai thu ahi ve. Mi khempeuh i dawn hi cih dan hi lio hi. Nang ngiatin na dawn a kisam. Nang ngiatin na muak, nang ngiatin na lungsim na piak a kisam ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah i tate khual mah ni, i zi i pasal khual mah ni, ahi zong nang ngiat tawh kisai hi cih pen tuni-in ah i phawk thak dingin ah hong deihsak ing. Amen. Hih lai munah Mary tungah na lung a dam mahmah ding hi, Topa'n nang hong ompih hi. Thupha lianpi hong pia hi ci lai hi. Tua pen guai teelna ahi ve. Nang zong tuni-in Pasian hong teel, Jesu Kumpipa a sang ding hong teel sese nang pen. Na innkuan sungah nang na pianthak masak sese. Nang na kikhel masak sese. Na khanggui ah, na pu na pa khanggui ah nang a piangthak masa khawng na hi sese. Nang Jesu na theih khak, na neih khak sese pen bang hang lungdam lo na hiam? Tuni-in ah i lungdam theih ding thupi hi. Amen. Bang hiam cih leh Pasian in ah tua Jesu na neihna hang a a kammal pen bang hiam cih leh na lungdam mahmah ding hi. Bang hiam cih leh Pasian nang hong ompih hi, tua Jesu in hong teel hi. A thumna bang hiam cih leh thupha lianpi hi mawk ahi ve tua Jesu pen. A bangmah dang na sang nawn kei, Jesu na neih pen thupha lianpi zen ahi ve. Amen. Leitungah i zawng a i genthei pen zong Jesu i neih pen i thupha lianpi hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen, khutbetna pian i pahtawi ni. Amen, amen. Amen. I Pasian i neih i hamphat dan, Jesu i neih hamphat dan hong gen lai ning tomno khat sung. Jeremiah lian 33 a neu 3-na sungah Pasian bang ci a le? Bang a le? Kei nong sap le bang ci, kong dawng kik ding. Na theih ngei nai lo a kimcip thute kong hilh ding hi. Ai na. Late 50:15-na sungah zong bang ci hiam cih leh, haksatna na tuak uh tak ciangin ah hong ko un kei kiangah, note kong honkhia ding hi a ci Pasian ahi ve. Tua a neite pen mi hampha pente hi pah hi. Tua a neite pen thupha sang ahi hi. Bang hiam cih leh Pasian dangten haksatna na tuak ciang ko un ci lo hi. Tunin i biak Pasian, tunin ama i zon Pasian, haksatna na tuah leh zong hong ko in, lungkhamna na tuah leh hong ko in, cih gentheihna na tuah leh hong ko in, a ci Pasian, a hoih Pasian nei hi hang. I Topa hoih hi, i Topa hoih hi, i Topa hoih hi, halleluiah, halleluiah. I Topa pen hoih lua mahmah hi, ngaihsun dih un, a hoih dan na ngaihsun un. Maw, na hoih dan na ngaihsun, thupha hong pia nuam ciang hi lo, na kisap bangbang hong gen un, hong ngen un, haksatna na tuah leh zong hong ko un, a ci Pasian khat bek om hi. Tunin tua Pasian pen eite biak Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu kha ziangin hih leitungah thupha a sang ding le a gualzo dingin ah Topan hong telte i hih manin ah eite pen thupha sangte i hi a. Amah i sap nak leh zong hong dawng Pasian hi zen ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah leitung pen a zo hi hang i cih pen tua hang ahi hi. Leitung pen a nuamsate hi hang, leitung a gualzote hi hang cih pen tua hang hi. Na sum le pai neih le lamte hang a kigen hi lo hi. Tuni na haksat pen hun zong om kha manteh maw. Sum le pai na neih loh hun zong bil na haksat sung om man. Ahi hang tuate a masa hi lo hi. Pasian pen kilepna kumpi cih, peace on earth, leitungah kilem, daihna hong pia ding hong pai hi i cih pen bang hiam cih leh, daihna cih pen a leitung kilemsak ding zenzen lo hi. Na sungah kilemna koih ding, na sungah daihna hong pia ding, na kim na pam buai hang nang pen na sung dai ding cihna hi ve. Jesu mahmah zong i et takteh huihpi tuihual om zenzen amah a sungah a ihmu ahi ve. Bang hang hiam cih aman daisak thei cih pen ama thu ahih lam a mantel e. Na khempeuh ama khut sungah om ahih lam a mantel e. Amah pen haksatna tungah om hithiat ahi ve. Tuni in na kim na pam ah thusia lasia hun nunung ahih man piangpiang mante zong Jesu Khazih i neihna hangin eite mah a daite hi hang. Daitakin a om theite hang, daitakin nuamtakin a ihmu theite hi hang. Halleluiah. Haksatnate a ngaihsunsunte hi lo hanga Jesu Khazih i neihna hang, Jesu thu le la sun le la lungngaingai in daitakin a ihmu theite hi hang. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Daihna hong pia Pasian minthanna ngah ta hen. Nopna hong pia Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na kim na pam ah leitung nate tawh kinawngkaisak nawn kei in. Na sungah Jesu hangin ah daihna om hi. Lungmuanna om hi. Lungnopna om ngiat hi. Halleluiah. Galati lian 3 a neu 29na sung bang ci hiam cih leh, tua Jesu Khazih tawh i kipawl tak ciangin ah Abraham suante hi hang ci mawk ahi ve. Abraham suan le khakte tang zen hi ve. A zahsagih thupha tu kum in ah, i gen mah bangin ah tua a zahsagih thupha pen Abraham i ngah thupha a kigen hi a, tua Abraham i ngah thupha khempeuh Jesu tawh na kipawl takteh nang a hi zen ahi ve, i hamphat dan pen. Tua ahih manin ah Mary tunga om a kigen ahi, na lungdam mahmah ding ahi pen ahi zongin, tuucingte kiangah a kigen nakpi takin ah lungdam nading kong dangko hi a cih pen tunin nang le kei a dinga hong kigen ahi hi. Halleluiah. A taktakin i bilkha pan za thei leng vantung mite in tunin eite kiang hong gengen thu pen ahih leh bang a, nakpi takin ah nuam nading thu note in ngah uh teh, note tung hong kigen khin zo hi, za khin zo teh, nei khin zo teh hong cici ding uh hi. Amen, amen, amen. Amen. Tua bek tham Galatia lian 4 a neu 4na pan 7na sung i sim takteh bang ci lai hiam cih leh, a Lai Siangtho ngiat sim dih ni guai. Galatia lian 4, hehpihna tawh hong suaksak ve vua maw, project thaten. Galatia lian 4 a neu 4na panin ah 7. Galatia lian 4 a neu 4na pan 7. Ok, i vekpi in simkhawm dia leh. Tua ahih manin note pen sila hi nawn loin Pasian tate na hih manun Pasian in ama tate adingin a koih khempeuh note tungah hong pia hi. Amen. A beisa hunah Pasian thei lo na hih manun Pasian ahi lo vangliatna a neite sila na in na om uh hi. Ahi zongin note in tu-in Pasian meltheih khinin, tua ahih kei leh Pasian in note hong meltheih khinta ahih manin, a bang hangin bangmah ahi zo lo, a gina lo tua bangte lamah kihei kik nuam a, sila va suak kik nuam na hi uh hiam? A ban pai lai ni. Ok, a tung lamah pai to kik ni, kheng suk hang e. Galatia lian 4 a neu 4 pan 7 kikal maw. 4na kah to kik aw. Tuate. A nungah pen pai lai mai aw, 5 pan sim mai ni. Ok, ahi zongin a hun a cin ciangin eite khempeuh Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tatkhiat dingin Pasian in a Tapa hong paisak a, tua Tapa pen leitung ngeina bangin numei sung panin a hong suakin Jew thukham sungah hong nungta hi. 6na ah, note pen ama tate na hih uh na hong lah nadingin Pasian in ama Tapa Kha Siangtho eite sungah hong tumsak a, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Amen. Tua mun teng hi ei. Kha Siangtho in, tua Jesu i neih takte tua Kha Siangtho in ah, Abba Pa aw, Lai Siangtho a version dangte ci ngiat ai ve maw. Abba Pa aw cih kammal hi ka deih pen. Hih Lai Siangtho mun hih dingin a ka kigin in ah Pasian in ah, Pa Pasian nangawn zong Pa aw ci-in ah tuni kiko theihna, i haksatna pen, i nopna pen in ah zong Pa aw ci-a i sap theih nading nangawn zong, tuni in ah tua Pasian Tapa Jesu, tuni ah i dawn i muak Jesu hang hi cih pen ah a thakin ah i phawk ding thupi hi. Amen. Jesu nei lopi in Pa Pasian pen Pa aw i cih theih nading thu om lo hi. Tua ahih manin ah i hamphatna ngaihsut leng, gentehna bangin ah hih US gam sungah kumpi Donald Trump zingciang nitak nai 4 a hong pai dingin ah i siapa tawh kimu ding. A kimu nuam pawlpi mi dangte zong na kimuhpih nop vua leh hong pai vo ci leh a tamzaw ut mahmah ding hi. Ahi zongin ah van le lei a piangsak, ni kha a piangsak Pasian pen tuni in ah nang ei kiangah hong pai in ah Pa aw cih theih nading i tungah za hong neisak cih pen tuni in ah i lungdam zaw kan lai ding hi cih pen i phawk ding thupi hi. Halleluiah. Amen. Amen. A cih bangbang a piangsakpa tuni nang pa ci hi mawk nai ve. Naksat mahmah tak ciang kuamah kiang na gen kul lo zong nang pa aw ci a ngen thei. Tuni-in ah tua kana hamphatna leitungah om nawn lo hi. Amen. Tua bek tham lo-in ah a nuai-ah den a i simna sungah en lai leng bang pia, hong pia hiam cih Topan inn luah, inn luahza zong hong pia hi ci mawk ahi ve. Amen. Inn luahza, bang hang hiam cih leh, den a, a tung penpen a neu 7-na i sim mah banah Jesu, a tapa Jesu tawh a piak ding thupha khempeuh tuni-in eite tawh hong pia hi ci lai ei. Amen. Jesu hong pia bek hi lo, a Jesu a piak nop thupha khempeuh zong tuni-in nang le kei in a sang lai i ve. Tuni-in ah eite tungah muh theih zong tung ziahziah ta hen. Lawn theih zong tung ziahziah ta hen. A zah sagih thupha hong tung ngiat ta hen. Amen. Kum bei ma-in ah Topa in ah hong musak ngiat lai ta hen. A khatna man ta, a nihna ah pai ding hi hang. Luka lian 1 a neu 39. 39na pan i sim takteh bang kimu hiam cih leh Elizabeth kiangah Mary a hawhna thu ahi hi. Den a masa pen ah bang hiam cih leh Mary i sungah a om ding Jesu Khazih in Mary pen Pasian a teelna hangin ah thupha ngahnu ci-in. Hih nihna pen ci-in bang hiam cih leh Jesu Mary sungah om khin ta ahih manin Jesu tuntunna lungdamna om hi. Mary tuntunna lungdamna om hi. Bang hiam cih leh Jesu tung ahih man ahi hi. Amen. Tua khit a sawt loin Mary kithawi a Judah mualtung gam a khua khatah a pai pah hi. Zechariah inn ah lutin Elizabeth a hopih hi. Elizabeth in Mary hopihna awging a zak ciang a sunga a pai, a naupai hong diang hi ci mawk hi. Amen. Elizabeth zong Kha Siangtho tawh hong kidim a, nakpi takin kiko in, numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu na hi hi ci mawk hi. Halleluiah. Kha Siangtho in a dim tak ciang bek a theih khak hi lai hi tua pen. Ahi hang a sunga om naungek in na thei baih zaw lai hi. Tuni-in ah Jesu na sungah om ahih manin na kimuhpih peuhpeuh in lungdam ngiat ta hen. I kimuhpih peuhpeuh khawng pen a khasiat kei loh ding thupi ahi ve. Amen. Dah kei ci maw. Hihte innkuan hawh khit ciang a kipan innkuan sungah buaina piang kei ci dante pawl lem lo ahi ve. Nang tawh a kimuh a kipanin ah, amen, lungdamna ngiat om ngiat ta hen. Bang hang na sungah tua Jesu om hi. A kimu nai lote nangawn zong a sunga a painau nangawn lungdam hi. Amen. Tuni-in ah a dam lo khat tawh na kimuh leh zong na sungah Jesu Khazih in a dam lo pen a dam kul hi. Amen. Hih innkuan tawh, hih nu hih pa tawh ka kinohsiat a pat, ka kimuh a pat ka sungah natna teng baikhia hi i cih zah dingin tuni-in na sungah Topa na hong sem ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mary a tuntunna lungdamna, nakpi-in ah lungdam hi, hi mawk hi. Lungdam cih ciang hi lo, diang hi cih kammal hi thupi ka sak pen. Amen. A diang ding zah don tuni-in ah Topa nang zang ngiat ta hen. Amen. Na kimuhpihte diang ta hen. Lungdamna tawh kipak ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Tua Jesu pen a vangliat dan tua dan hi zen ahi ve, ute naute. A kimu theite in bang thei khol lo, ahi hang a sungah a kimu nai lo, a suak nai lo nau in thei zen ahi ve. I Topa in minthanna ngah ta hen. Nakpi takin ah Elizabeth hong kiko in, numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu hi zen ci ei. Awng sasa ding ahi ve. Awng zaza kei ding hi. Na neih ding naungek in thupha a ngah ding ahi hi. Ka Topa nu kei kiangah hong hawh nadingin bang hangin hih bang thu lian kei tungah hong tung zen ahi hiam? A lungdam lua hi, a nu ngiat, Elizabeth ngiat pen. Manglai Siangtho, what an honor. Hih zah favor ka ngah nading, ka Topa i nu kei kiangah hong hawh pen bang hamphatna hi mawk ahi hiam? Halleluiah. Tuni-in ah ei Jesu a neite zong, mite in hong muh takteh, mite in tawh i kikholhkhak takteh, tuni-in ah mite lungdam ngiat ding, mite in ah hamphatna ngah ngiat ding. Aw, thupha hi ei, nang tawh ka kikholhkhak, nang tawh ka kimuhkhak kei a ding thupha hi, a cih dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah Mary i a pai Jesu pen nang sungah zong a hong piang ahi ve. Halleluiah. Topa in telsiamsak ta hen. Amen. Jesu Khazih i neihna hangin ei pen mi adingin thupha hi hang. Halleluiah. Mi a ding lungdamna hi hang. Mi a ding daihna hi hang. Mi a ding kilemna ahi dingte hi hang. Bang hiam cih leh i neih Jesu in tua vangliatna khempeuh eite sungah hong pia khin zo hi. Kha Siangtho tawh kikholh a, Kha Siangtho deihna bang i nuntakna, i nuntakna sungah tuate pen muh theih in hong piang toto ding hi cih pen tuni-in gen nuam hi hang. Amen. Hih lai munah a kammal khat pen ka thangah lai pen bang hiam cih leh Elizabeth i kammal, leitung mi khempeuh lakah thupha ngah ci sese hi. Abraham thupha i cih zong tua mah hi ve. Tuni-in ah eite san thupha pen zong i theih loh hang leitung mi khempeuhte lakah a om lo thupha hi se hi ve, ei a pen. A 700 thupha la i phuah lai zong a bridge ding teng kikumkum in ah, U Vai in ah hih Lai Siangtho bulphuh ni-in ah tua mun tengah a kammal lian koih ni hong cih takteh tua pen kikoih in, mi khempeuh a ding zong thupha hi ngiat ding cih pen kikoih ahi ve. Amen. Tua pan a mite a ding thupha nak, Abraham pen thupha nak ahi aw. Tuni dongah Israel mite thupha i piak, thu i ngetsaksak pen bang hiam cih leh thupha a piate thupha ka pia ding cih a kamciam pen kipel lo, kikhel lo ahih man hi. Amen. Kei bang tukum a diaka i pawlpi sung siapate, i siapa i zong in ah pawlpi mite in ah tua ngiat pen thungetna kikoih in ah, kei ngiat in zong tukum pen, tukum a pat pen bang hiam leh thu ka ngetna sung a list ah a masa pen a koih in ah, ka nget pen Topan kilamdanna khat hong pia, daihna hong pia mawk ahi ve maw. Israel mite thupha piate thupha ka pia ding a cih a kammal pen kikhel lo na hi in, tua pen ei a dingin ah thupha na hi mawk ahi ve, thupha i piak takteh. Thupha na deih leh maw, daihna na deih leh, nopna na deih leh Israel mite ding nopna ngetsak ding. Thupha pia ding, bang hiam cih amau thupha nak, Pasian in a teel mite ahih manin tua thupha khempeuh eite in zong i ngah nading hi mawk ahi ve maw. Amen. Tua pen a masa pen a i koih detna pen i mawk koih hi lo hi cih pen tuni-in a gen nuam hi hang. In ah Abraham i thupha tua teng pen i la sungah i koih mah banga, tua Abraham i thupha khempeuh pen ei zong ngah ahih manin ei pen mite a ding thupha hi mawk ahi ve. Mite a ding thupha hong hisak in cih a la saksak zong thupi napi in saksak ding nawn lo, a thupha hi khin ahi ve. A thupha hong hisak khin ahi ve. Hong hisak oh hi nawn lo, hong hisak khin hi. Amen. Mite thupha, mite a dingin ah thupha na hih theihna pen bang hiam cih leh piak theihna tawh na pia pah kei zong thu na ngetsakna pen zong thupha hi ta hi ve. Amen. Mite a dingin ah kam hoih kam pha thupha na paih bek zong pen thupha hi ta hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah mite a ding thupha in ah tuni-in ah Topa in ah i nuntak lam pen hong kiphawksak hen la, mite thupha a piapia zo ngiat ding, neih le lam tawh kisap leh a huh zo ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Mai kum ah pen thupha a pia ziahziah dingte hi hang ei. Amen. Amen. Khut beng a tawh muang ziahziah nei leh mai kum ah thupha a pia ziahziah dingte hi hang ei. Hey, Abraham thupha eite tung pan kiluang, luangkhia ziahziah ta ding hi ei. Abraham thupha luangkhia ziahziah ta ding hi ei. Tukum a 700 thupha i lakkhia bek mai kum ah piakhia ziahziah ding, hawmkhia ziahziah ding. I khuapih tuipih sanggam lunate a huh zo ding Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Halleluiah. A nuai-ah Luka lian 1 neu 45na tua Elizabeth tawh a kimuhna a nuai simsuak lai leng. 44na pan, bang hiam cih leh nong hopihna awging ka zak phetin ka sunga naungek nuamin a diang hi. Topa in nang tungah a hong gen thute hong tung taktak ding hi ci-in, ci-a upna pen nang a dingin a lungdamhuai mahmah ahi hi. Version dang khat ah Manglaite ah ka sim takteh hoih ka sak luat pen bang hiam cih leh, a Manglai hong sim buapbuap ning ah, "You are blessed because you believe that the Lord would do what he said." Pasian sem ding hi cih pen na up pen thupha na sanna hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin Pasian hong sem ding hi cih na up pen thupha na sanna hi hi zen ahi ve. Tunin thupha i san nading pen na sepkhiatna hi masa lo, Pasian hong pia ding hi cih um ngeungau na hih pen thupha na sanna hi ve. Tun Pasian a cih bangmah a um zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Upna kisam hi ute naute. Upna kisam hi hang. Kalsuan pah nai ken phamawh nai kei, sem pah nai ken phamawh nai kei, um photphot dih in. Topan sem thei a kicih takteh um pah lian ning, oi, Topan sem ning hi ci. Na up lian takteh bang om hiam cih leh na sungah nopna a kidaihna om ahi ve. Na mailam ding, zing ciang a ding, na bil ding, bang ia bang ia na lungkham khem, Topan hong sem ding hi ci. Tuni na up lian leh na sungah bang om, daihna om, Pasian a sep theih nading lampi kong kihong lian mawk ahi ve. Halleluiah. Hih Mary in thupha ngah hi cih pen, a sungah naupai ding hi, Jesu suak ding hi cih pen bang hang hong piang thei hiam cih leh, Topan nang tungah hong pia ding hi a cih pen aman um ahih mana, um kei leh zong piang lo thei lai hi. Midang kizang thei hi. Ahi zongin Mary in um hi. Um ahih man tua na up lian pen hi vaw, Topa lungdamna ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan a zat theihna, Topan a sungah tua naungek a suahsak theihna pen a upna hang hi mawk hi. Amen. Tuni zong Topa in a kammal sungah a gensa thupha khempeuh, nang le kei Abraham thupha khempeuh um in, na upna pen a kah le hi pah hi. Na upna pen na paina hi pah hi. Halleluiah. Topan tunin a umsa in hong ciahsak ngiat ta hen. A umsa in hong ciahsak ngiat ta hen. Tunin na pai tua Jesu in na neih, na kisap khempeuh, na deih khempeuh tunin na sungah om khin a, tunin na up ding a thupi pen ahi hi. A thu thumna a tawpna lamah Luka lian 2na a neu 8na i thubulphuh ahi. Neu 8na pan i sim takte bang ci hiam cih leh, tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau mahmah uh hi. Lai Siangtho sungah Thuciam Lui hi ta leh Pasian i vantungmi a mu, Pasian mu ngei, a ke Pasian hong kilang ngei a ci khempeuh pen a lungdam lua cih om khol lo hi. A taktakin launa om masa hi. Bang hanga launa om hiam cih leh Pasian vangliatna in tan, a ke lawng, a ke Pasian vangliatna hong pai. Pasian pen vanglian lua mahmah in, man ahin vantungmi khat peuh ahi zongin ah tua Pasian thu hong puak hong pai takteh a vangliatna hong pai uh hi. Vangliatna tawh hong pai uh hi. Tua pen mihing in a muh takteh mihingte a dingin launa hi den hi. Ahi zongin tua launa pen thu hoih hi. Halleluiah. Pasian kiang bang pai launa pen thu hoih hi ahi aw. Upna i cih zong kilau ahi ve. Upna tawh kalsuan ding cih khawng nuam lo ahi ve. Kilau ahi ve. A kimu thei lo khat, mitkha bawl, muh dinga, muh theih a bawl, lawn theih dia bawl, a hiang kimu thei lo ahih manin launa om ahi ve. I tel theihna, launa tawh kikalsuan ahi ve. Khua khatah, a kua khua hiam zong thei kha ngen ah, kan se lo kaite, ka theih kha, ka phawk kha khat in, "If your dream don't scare you, your dream is too small," a ci khat om ahi ve. Ai na, na theih, na zang hi na, na dream, na geelna in ah hong lausak kei leh bel, na geelna, na ngim, na sawmna pen neu lua na ngah ding a ci hi ve. Tel theihna, na vision lau pianpian khat a na geel ngam ahih kei leh na vision pen a neu lua hi a gen nuam. Tua mah bang Pasian in ah na khat peuhpeuh na lamdang tawh hong tonpih ding ciang ahi zongin hong lau ding zah khop in ah vangliatna tawh hong pai mawk ahi ve. Ahi zongin ah Pasian kiang pan hong pai tuate khempeuh pen nang a dingin ah thupha hi mawk hi. Halleluiah. Na innkuan tawh upna tawh na kalsuan ding takteh, thupha lianpi khat na san ding tak ciang lau pian maw, a ngam mel kei sin, a hiang Topa nang muang ngei na cih tantan sung panin na lamdang piang hi. Amen. Amen. Hih zawh mah ding maw le, a hiang a lah um bel na upna khat sungah om kei. A hiang a lah khat si le sa lam pan ngaihsun le piang thei lo ding, tua pen launa ahi ve. Ahi zongin ah Topa in ah hong cih leh launa a pai zenzen hang, a nunga pai pen bang thu hoih hi den hi. Nakpi nuamna hi den hi. Halleluiah. Nakpi lungdamna hi den hi. Amen. Nakpi lungdamna tawh kizom den hi. Hih tuucingten bang hangin lau? Pasian vangliatna zong pai hi mai. A hiang amau a nidanga tuucinga a giahgeu hang, tua bang mahmah vangliatna, tua bang mahmah vantung mite kikona za ngei lo, tua bang mah Pasian aw za ngei lo ahih manin ah lau lua, lau lua uh hi. Ahi zongin ah tua lau lai takin lau kei un. Note a dingin nakpi nuamna tun kong pulak hi ci hi. Halleluiah. Tunin na mailam ding na lau kha hiam? Na nuntakna, na tate ding maban ding na lau kha hiam? Lau kei in, Topa in hong ci hi. Lau kei in, Topa in hong ci hi. Nang a ding nakpi nuamna tunin hong tangko hi Topa in. Vantung mite in tunin hong gen khin zo hi. Lau kei un, note a ding nakpi nuamna kong tangko hi ci hi. Na innkuan a ding hi ta hen. I mimal a ding hi ta hen. I pawlpi a ding hi ta hen. A thakin a 25 kumah a thakin Jesu eite sung suak ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin Topa phatin hong ziazia. Hey, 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 hey. Halleluiah. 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 Hih Pasian kammal ka sim kawmkawm Topa hong telsak khat pen bang hiam cih leh, vantung mite in hih thu a pulak lel takin vantung mite nakpi takin nuam uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang i thupha ding hi mah. Ahi zong hong pulakte ngiat pen lungdamna tawh hong pai man nuam uh hi ci hi Topa in. Halleluiah. Nang a dingin lungdamhuai hi. Eite a dingin lungdamhuai hi. Bang hang? Nakpi in lungdamna amaute hong tangko khin zo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu na neih pen na dang khempeuh sang thupi zaw hi. Jesu na neih pen na dang khempeuh sang thupi zaw hi. Na hau na zawng tuate thupi lo hi. Leitung bang piang ding, bang dan a hong pai ding, mailam bang ci ding, kumpi kua hong sem ding, ute naute tuate tawh buai kei in. Jesu na neih pen a manpha pen hi lel hi. Jesu na neih pen a manpha pen hi. Na neih nak leh na ding daihna om hi. Jesu na neih nak leh na ding na mailam limci hi. Jesu na neih nak leh nang a ding lungmuanhuai hi. Bang hang? Na khempeuh a ukpa, leitung lakhia leh zong nang nungtasak thei lai ding hi Topa'n. Halleluiah. Na khempeuh hemkhia leh zong hong nungtasak thei Topa'n. En pen nek le dawn pen nuntakna sa hi hang, i Topa hi zaw hi. I Topa tawh hi peuh leh na khempeuh senpi hi. I Topa tawh om peuh leh na khempeuh hi thei hi. Halleluiah. I Topa phattak hi, biaktak hi. Halleluiah. Khutbetna pia lai ding ni ute naute. Oh, rama ka sheke di di di. Topa hoih lua hi, Topa hoih lua hi. A nuai simsuk lehang, a neu 10na ah, ahi zongin vantungmi in lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note adingin kong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Khazih Topa a suak hi ci hi. A thuthak pen bang hiam cih leh hotkhiatna thu ahi ve. Hong honkhia ding hi ci mawk hi tua Jesu in. Hong honkhia ding a cih tak ciangin ah na mawhna pan un ci ziau lo hi. Na zawtna pan un ci lo, a vekpi a hotkhiatna kisapna khempeuh hong honkhia ding ta hi. Halleluiah. Hotkhiatna bang kisam na hiam nang? Mawhna sung pan kisapna leh Jesu kicing. Zawtna pan hotkhiatna kisap Jesu kicing. Launa pan hotkhiatna kisap Jesu kicing hi. Jesu kei ading kicing hi, thum vei, khat, nih, thum. Jesu kei ading kicing hi. Jesu kei ading kicing hi. Jesu aw, kei ading na kicing. Halleluiah. Halleluiah. Hong honkhia ding Jesu in minthanna ngah ta hen. Hong honkhia pa Jesu in minthanna ngah ta hen. Amah pen kicing hi. Tunin eite in bang kisam i hiam? Na kisapna khempeuh adingin amah kicing hi. 12na, amah na theih nadingun a lim hih bang hi ding hi, ci-in ah puan tawh kisial a dang teng gen hi. Vantung mite lasakna en dih ni a nuai-ah. 13na, tua khit phetin tua vantungmi tawh vantungmi honpite thakhatin hong omin Pasian phatna la sa uh a, i vekpi in sim ni. Van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Amah pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen. Halleluiah. I vekpi in khatvei simkhawm lai dia, nakpi takin. Van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Amah pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen. Khatvei lai ngaihsut lai in. Van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Amah pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen. Amen. Tuni-in ah ei ading, i mailam ding hi ta leh, i sih nung ading hi ta leh, nuamna, nakpi nuamna cih thu ahi hi. Tua pen tawntung ading nuamna ahi hi. Tawntung ading lungdamna hi, tawntung adingin ah i kipahna ahi hi. Tua ahih manin ah hih ka tawp nadingin ah ka gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih hangin ah eite pen mi hampha pente i hi hi. Jesu Khazih hangin ah eite pen mi manphate i hi hi. Jesu Khazih hangin ah thupha a sangte i hi hi. Jesu Khazih in mite adingin thuphate i hi. I vekpi in dingto ding hi hang. Oh, i Jesu i neih pen, tuni-in ah hong pai Jesu pen phattak mahmah hi, bang hiam cih leh ei adingin i kisap khempeuh hi. Tua ahih manin i Pa Pasian hong pia pa phat ding hi hang. Pahtawi ding, nangmah na minthang hen Topa. Na minthang hen, kong phatphat ding hi, bang hiam cih leh leitungah mihing in nong piang a, kei adingin nong pai hi ci ding hi hang. Nang adingin la in, na innkuan adingin la in, tua Jesu na lungdamna zahzah Pa Pasian tawh lungdam ko inla, Jesu aw, ka lungdam hi, nang nong pai. Aw, nang kicing teh kei adingin ci-in i Topa tawh i lungdamna zahzah Topa tawh lungdam ko in, ki-apna nei khawm ni. Thang ta hen, Pasian min phatna, vantung mite lasakna. Oh, ra pa pa pa.